Юрий Васильев, Николай Габышев теңнебилleri туттуута. Саха сиригер бир саамай сайдыбыт, кеңник таргаммыт оюлур жүһүннүр ниманан теңнебил болар. Өссө аспыт уяга Васлав Страшевскай сакалар денлетигер суруян турар. Сакалар сыты этилери, тылынан ооньюлары, киергети уонна көрүжөс тыллары, теңнебилleri таптыылар ден. Онтон академик Алексей Павлович Окладников маннык суруйбута. Биһиги бары астынан туран, сакалар атырбыт героической эпостарын олоңкону аагабыт. Оттон Европа суруячыларттан ким этиң былытын тенетчи бырагаллыбыт эһе тиритигер теңни көрүөкатей. Бу ураты көстүү, ураты көрүү, онон бу көстүү, ологу маннык көрүү биһиэхэ туохтаагар да сыыналаах, ити ааспыт ологу геһиттен келер, олиһин кинини каяан да карыстыакканаада диэн. Николай Габышев бээтин кепсээннеригер теңнебили көддөрөр араас нималары туттар. Колобур теңни уонна тахары падештар, таагар уоннаттан сыһырыларын сыһыаты үөскетер, лыы сыһырыны, курдук, дылы, сага, кериете диэн көмө тыллары, теңне, коло, курдук туохтуурдары уонна да атыттары. Балартан ордук чаастатык лыы сыһырыны итиэнне курдук диэн тылы кеңник туттар эбит. Николай Габышев теңнебиллере олус бергеннер, образнайдар, чагалкайдар. Автор бэйде суруярынан кос-кос катыланар теңнебиллер кини кепсээннеригер дең эриеккес, бир эмесирге түбэһэтэлиллер. Бу суруяачы үрдүк маастырыстыбатын, уонна талаанын, тылын баайын туохутунан буола. Үрүн көмүс катың диэн кепсээҥҥэ университет доцена Илья Васильевич Жирков сайын Лена биэрэгер турар деревняга доҕоргор күлэйдии барар. Тиибите доҕоро суох буолан биэрэр. Дойдутугар ыраах бүлүүгэ баран хаалбыт, ол иһин совет председателя кинини билбет ылгар түһэрэр. Билер чуга сатас дьоно суох буолан Илья Васильевич чуңкуяр, бэйэ-бэйэлэргэр муңха хотоҕоһун курдук маарыннаһар, сүүрбэччэ хонук субухан аастылар. Бу этиге автор туохда улахан үөрүүтэ, сонуна суох сиэрэй, биир кэм устан ааспыт күннэри олус табатык, бэйэ-бэйэлэргэр олус майгыннаһар, субуха сытар хотоҕостору кытары дьүөрэлиир. Николай Габышев маастарыстыбата кини барыстуойу, судургуну, биһиги күн аайы көрөр бүтүн сүрдээх улаханга, дьиктиге, онтон улаханы, суолталаагы, барыстойга, көннөрүгэ, сатабыллаахтык теңниригер эмиэ көстөр. Буор ураха, анааран көрдөккө бука Египет пирамидаларыттан даганы ага ини. Ким урут маннык теңнээте этей биһиги барыстой, сакабыт, санналлыбыт урахатын Египет түң былыргы, бүтүн аан дойду биир дьиктитинен аагыллар пирамидаларын кытары. Таба сүтте, диэн кепсээн героя, ыраак хотугу дойдуга үлэлии сылдьар эдер геолог Олег Камов дьиэтин кергенин төрөөбүт куоратын актар. Олег Ленинградка төннөргө булгуччу быһаарынан, үөрен, холкутуян, атыттан, велосипедтан түһэрдии чепчекетик дегес гына түстэ. Александринка театр көбүөрүнү сымнагас моогунан хаамта. Биллен турар үөрбүт киһиэхэ хотугу дойду моога, кини үөрэ көтө күлэйдии сынняна сылдьар таптыыр театрын сымнагас көбүөрүн санатара чахчы. Бу этиге туттуллубут теңнебил көннөрү теңнээһини эре буолбакка, ону аахан герой ис дуухатын, кини үөрүүтүн арыян көрдөрөр. Николай Габышев бэйтин айымныларгар соһуччу контрастнай уонна берген теңнебиллери ситиһилээхтик туханар. Колобур. Бөһүөлэ куһугар былыргы буор уруха кыбыстыбытты хоргойбут. Ол эрээри, вулкан курдук, бур-бур буруонан тыынар. Автор бэйтин кепсээннеригер теңнебил колобурун быһыытынан араас литературнай, онна национальнай геройдары, аатырбыт кеңник биллер личностары туханар. Кес тыл диэн кепсээнгэ, ыалдьа сытар Лаврентий Николаевыһы ыраагынан уруута дьахтар балыыһаҕа кэлэн көрсөр. Толстой Наташатын курдук кыһаныам. «Война и мир» романы аахпытың дуо.
диэн ыйытаат, ол үтүө Наташа Андрей кинээһи бэйбэйдээбитин туһунан бэйэтэ омуннаахтык сөҕөн харагын муҥунан көрө-көрө кэпсээн сэллибирэппитэ. Таптыыр кыра диэн кэпсээҥҥэ. Кieша биһикки хаһан эрэ оҕо этибит, сүрэҕэлдьии үөрэнэрбит, кинигэ ааҕан волейболлаан, хайыһардаан иирэрбит. Бет хара курдук күүстээх, Д'Артаньян курдук сытыы буолуохпутун, Чапаев, Корчагин курдук геройдуу сэриилэһиэхпитин, Шмидт курдук мууска кыстыахпытын, Чкалов курдук канаттадан көтүөхпүтүн баҕарар этибит. Николай Габышев баһайар үгүс кэпсээннэрэ хотугу дойдуга, кини дьонугар сэргэтигэр ананар. Ол дахин бу кэпсээннэргэ туттуллар тэҥнэбиллэр, хотугу дойдуга, кини олохторугар, айылхатыгар, хамсыыр харамайгар, көтөрүгэр сүүрэригэр сыһыннаахтар. Мас лаппыныахтар оһуокайдаан эрэр дьонну кэчигирэһэллэр, эргичиҥнэһэллэр. Ити курдук Николай Габышев сүүс кэпсээнигэр берген сытыы, чаалхай тэҥнэбиллэри геройдарын тас дьүһүннэрин, сирэйдэрин, харахтарын, быһыыларын, майгыларын, атын дьоҥҥо сыһыаннарын көрдөрөргө сатабыллаахтык туһанар, кинилэр тылларыгар өстөрүгэр киллэртиир. Аавтар кэпсээннэригэр айылҕаҕа, сиргэ дойдуга, тулалыыр эйгэҕэ, сыһыаннаах тэҥнэбиллэр олус элбэҕэ суохтар. Ити сурьяачы итэҕэһинэн буолбакка, кэпсээн уопсай уратытынан, кини кыра кээmäйдээх айымньы буоларынан быһаарыллар. Манна даҕатан эттэххэ биһиги литературабытыгар айылҕаны ойуулааһыҥҥа, ойуулуур дьүһүннүүр тыллары, тэҥнэбиллэри, Берт Кеңник саха сыр народнай сурьяачыта амма аччыгыйа туттарын бэлиэтиэххэ наада. Саха бастакы сурьяачылара өксөкүлөөх өлөксөй, Платон Алексеевич Оюнускай бэйэлэрин айымньыларыгар сүннүнэн олоңхоҕо народ фольклоругар сыһыаннаах тэҥнэбиллэри туһанар этилэр. Холобур Платон Алексеевич Оюнускай суруйууларыгар. Тиҥэһэ ынаксаҕа, дэриэспэ таас тигиилээх, кунан оҕуссаҕа, лочугурас таас буурхалаах, атыйахтаах уу курдук, аймана жалкыйбыта. Эбетер, улуу кудаҥ соборгу уолуктаабыт улар курдук уордайан өтөс гына түстэ, уонна хаана сиине хамсаан хараҕа уоттонан көмүс аалыытын курдук көҕөрбөхтөөтө, тимир аалыытын курдук дьэбидиийдэ, хатааһын солуһун курдуктарымнаата. Николай Габышев билиҥҥи динамичнай ниргиэрдээх олоҕу, техника уонна наука, космос, сайдыы үетин суруйар буолан фольклортан, олоҥхоттон киирбит тэҥнэбиллэрдээҕэр, билиҥҥи олоҕу дьаһаҕы, саҥа үөни көрдөрөр тэҥнэбиллэри ордук дьаастатык туһанар. Кини кэпсээннэригэр саха сирин, хотугу дойдуну эрэ кытары сибээстээх буолбакка, төрөөбүт ийэ дойдубутугар барытыгар, аан дойдуга бүтүннүүтүгэр сыһыаннаах тэҥнэбиллэр туттуллаллар.